Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг зӕххы куыст кӕныны тыххӕй ныхас кодтой Центр «Мой бизнес»-ы сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ хъӕууонхӕдзарадон наукӕты кандидат, Стъараполы крайы компанийы генералон директор Амран Занилов. Уый бӕлвырдӕй радзырдта, хойрӕгтӕ ӕнӕхимион ӕмӕ биологон буаргъӕдтӕй раст куыд аразын хъӕуы, стӕй сыгъдӕг мӕрӕй пайда кӕнын куыд хъӕуы, уый тыххӕй. Экологон куысты зӕхх фӕлмӕн кӕнынц уӕлӕнгай, хӕмпус ӕрмӕстдӕр 10 сантиметры вӕййы, къахгӕ ӕмӕ йӕ хуым нӕ кӕнынц. Зайӕгойты хъахъхъӕнынц биологон хостӕ ӕмӕ хъацӕнтӕй. Экологон зӕххы куыстӕн пайда у ӕнӕхимион буаргъӕдтӕй сыгъдӕг зӕххыл кондад бирӕ кӕнын, цӕмӕй адӕймагӕн ӕмӕ цӕрӕгойтӕн дӕр зиан ма хӕсса. Ныртӕккӕ ӕгас Уӕрӕсейы ахӕм куыстытыл хӕст сты 100 куыстуатӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны та экологон зӕххы куыст нырма ничи кӕны, фӕлӕ кӕй бафӕнда, уыдонӕн ӕмбӕлы паддзахадон ӕххуыс. С 20 апреля до конца года Министерством сельского хозяйства есть проработан вопрос о бесплатной сертификации субъектов малого и среднего предпринимательства. Помимо этого, программа действует до конца года. Помимо этого, вот в центре «Мой бизнес», те, которые производят экологически чистый продукт, мы их можем сертифицировать по европейским требованиям. И почти до 95% затрат на сертификацию мы можем, центр «Мой бизнес» может понести за предпринимателей.